Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Студире Алексей Зотиков. Паян пирӗн хӑна Раҫҫей паттӑрӗ, Раҫҫейри чӑвашсен федераци шайӗнчи наципе культурӑн автономийӗн ертӳҫи Николай Гаврилов. Николай Федорович, сывлӑх сунатӑп сире. Сывлӑх сунатӑп пурне те. Николай Федорович, эсир икӗ уйӑх ӗнтӗ наципе культурӑн автономине ертсе пыратӑр. Ҫак икӗ уйӑхра мӗнле ӗҫсем пурнӑҫларӑр-ха, мӗн тума ӗлкӗртӗр? Чӑваш халӑхӗ пӗтӗм Россия ҫӗршывӗнче пурӑнакансем 22 апрельте съездра пухӑнчӗҫ те пире суйласа илчӗҫ Национальный совета. Ҫав совет вара мана председатель пулма суйласа илчӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн пирӗн совет хӑйӗн канашӗсене ирттерчӗ. Мана кайса килме хушрӗҫ Ленинградски облаҫа, Тюменски облаҫа, Ульяновски облаҫсене. Ҫав облаҫсенче пурӑнакан чӑвашсем хӑйсен йӑли-йӗркисемпе кашни ҫулах Акатуй ирттереҫҫӗ. Кӑҫал та питӗ лайӑх условисенче питӗ нумай ҫынсем пухса Акатуй ирттерчӗҫ. Ульяновски облаҫра губернатор та хутшӑнчӗ ҫак Акатуй праздникне, уявне. Пурте чӑвашсем хӑйсен йӑли-йӗркисене, хӑйсен палаткисене питӗ тирпейленӗ, хӑйсен кӗввисемпе, хӑйсен сӑввисемпе, хӑйсен купӑс каласа, ташласа хӑнасене кӗтсе илчӗҫ. Ҫав вӑхӑтра аса илетпӗрччӗ эпӗр хамӑрӑн аслӑ ҫынсене, мӗншӗн тесен яланах пирӗн халӑх ӗҫсем пӗтернӗ хыҫҫӑн яланах юрлама, ташлама юратакан халӑх. Ҫавӑнпа та питӗ кӑмӑллӑ иртрӗ ҫак праздниксем. Праздниксем хыҫҫӑн тӗрлӗрен ыйтусем сӳтсе яврӑмӑр. Малашне мӗнлерех ӗҫсем тума пуҫлани ҫинчен калаҫрӑмӑр. Сӑмахран, пӗр-икӗ эрнерен пирӗн ҫӗршывран Архангельск хулинчен ледокол каять ҫур ҫӗр полюсне ҫитичченех. Ҫак ледокол ҫине пирӗн чӑваш халӑхӗ хӑйӗн чаплӑ художникне лартса ярать тата питӗ вӑйлӑ журналист кайма килӗшрӗ. Вӗсем виҫӗ эрне тарин Ҫак ледокол ҫинче ҫурҫӗр полюсне ҫитичченех ҫӳреҫҫӗ те хӑйӗн ӗмӗчӗсене, хӑйӗн творчествисене каласа кӑтартаҫҫӗ, ҫырса ӳкереҫҫӗ. Вӗсене кӗтсе илнӗ чухне эпир Мускавра, унта пирӗн Дом дружбы теҫҫӗ, ҫавӑн пек кермен пур, ҫав керменте вӗсене кӗтсе илетпӗр. Пӗтӗмпех Мускав халӑхӗсене, пирӗн юлташӗсене чӗнсе илетпӗр те вӗсем каласа параҫҫӗ ҫав кайса килнӗ вӑхӑтра мӗнле шухӑшсем, мӗнле кӑмӑлсем пурӑнса ирттерни ҫинчен. Ҫак япаласем пирӗн чӑваш нацине ҫӳлерех хӑпартма май парать пуль тесе шутлатпӑр. Тата тӗрлӗрен викторинӑсем, конкурссем, выставкӑсем ирттерме эпир хатӗр. Мӗншӗн тесен пирӗн чӑваш ҫӗршывӗнче Виҫӗ космонавт пур эсӗр пӗлетӗр. Кашни республикӑрах ун пек нумай космонавтсем ҫук. Ҫавӑнпа та Бударинпа, Муса Манаровпа тӗл пулма эпир тоже ӗмӗтленетпӗр. Ҫапла тӗрӗсех. Ҫӗртме уйӑхӗнче эсир халь палӑртрӑр ӗнтӗ, чылай регионта акатуйсем иртсе карӗҫ. Ҫапах та тӗп акатуй теме пулать ӗнтӗ вӑл Мускавра утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче иртет. Хатӗрленӳ ӗҫӗсем мӗнле пыраҫҫӗ-ха? Халӑха кӑҫал мӗнпе тӗлӗнтерме шутлатӑр? Пирӗн халӑха халь тӗлӗнтерме ҫук, мӗншӗн тесен тӗрлӗрен телевиденипе, журналсемпе, хаҫатсемпе эпир пурте пӗлетпӗр, камсем ӑҫта мӗнле пурӑннине. Анчах та пирӗн субъектсенчен тӗрлӗрен делегацисем килеҫҫӗ. Вӗсем Мускава хӑйсен кучченечӗсене илсе килеҫҫӗ, хӑйсен творчество номерӗсене илсе килеҫҫӗ, кӑтартаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та эпир шутлатпӑр, тӗрлӗрен тӗлӗнмелле концертсем, выступленисем пулма пултараҫҫӗ. Эпир вӗсене курса савӑнасшӑн кӑна. Тата палӑртмалла ӗнтӗ, кӑҫал Акатуй иртет Сокольник паркӗнче. Ҫапла вӗт, иртнӗ ҫулсенче вӑл халӑх хуҫалӑхӗн ҫитӗнӗвӗсемпе паллаштаракан курав лапамӗнче иртнӗ, ВДНХ теприне вырӑсла каласан. Ҫак Сокольники паркӗнче ирттерни кунта паллах сирӗн тӳпе те пысӑк. Мӗншӗн-ха ҫак лапама суйлас тесе шутларӑр? Эпир малтан шутласа пӑхрӑмӑр, кайран унта Мускавра пирӗн пур. полномочный представитель Ладыков Алексей Олегович. И эпир шутларӑмӑр, халӗ пӗрмаях пӗр ҫӗртре ирттерсен ҫынсем хӑш-пӗрисем эпир унта пулнӑ теҫҫӗ, каймастпӑр та урӑх тесе калама пултараҫҫӗ. Ывӑнма пултараҫҫӗ. Тӗрлӗрен урӑх ҫӗрте пулсан, тӗрлӗрен программӑна кӑштах улӑштарсан вӗсем кайса курас килес тесе шутлаҫҫӗ пуль тетпӗр. Ҫавӑнпа та ҫак ҫӗнӗ вырӑнта вӑл пире питӗ кӑмӑла кайрӗ, мӗншӗн тесен унта питӗ нумай Мускав халӑхӗсем, Мускав ҫыннисем, Мускав хӑнисем пулма пултараҫҫӗ. Мӗншӗн тесен малтан Дом национальностей, Измайловский Кремль та унта вырӑнсем сахал, ҫынсем нумаях курмаҫҫӗ, мӗншӗн тесен пӗр-пӗрине курсан вӑл лайӑх, но анчах та нумай ҫынсем хутшӑнсан пирӗн уява пире пушшех лайӑх пулать пуль тесе шутлатпӑр. Паллах ӗнтӗ, лапамӗ пысӑкрах пулсан халӑхӗ те нумай килет ӗнтӗ паллах. Ҫапла. Чӑвашсем ытти регионта нумай пурӑнаҫҫӗ ӗнтӗ. Ҫапла ку вӑрттӑнлӑх мар. Регионсем хушшинче туслӑха ҫирӗплетме мӗн тума палӑртатӑр-ха ҫак наципе культурӑн автономийӗнче? Эпир пулнӑ вырӑнсенче ҫак празднике хӑйсен автономисем ҫыннисем кӑна мар, тата юнашар облаҫсенчен чӑвашсем пухӑнаҫҫӗ. Вӗсем ҫав уявсене ҫавӑн пекех Мускава килнӗ пекех, Шупашкара килнӗ пекех савӑнса хутшӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен чи чапли вӑл пӗр-пӗринпе курса калаҫни, юрӑсем, ташӑсем пӑхни, пӗр сӗтел хушшинче ларса апат-ҫимӗҫ ҫини. Ҫавсем пулнӑ вӑхӑтра туслӑх лайӑхрах аталантарать. Ҫавӑнпа та тӗлпулусем час-часах иртсен пирӗн чӑваш халӑхӗ туслӑрах пулать пуль тесе шутлатпӑр. Пӗр-пӗринпе тӗл пулни, паллах, вӑл чӑвашлӑха упрама та майсем туса парать, ҫапла ведь? Ҫапла. Тата тепӗр ыйту. Эсир культурӑсен диалогӗ ҫамрӑксен форумне те хутшӑнтӑр, ҫапла ведь? Мӗнле пултаруллӑ пирӗн ҫамрӑксем, маттур. Паян эсир хӑвсамӑрах курса ҫавна ӗнентӗр ӗнтӗ. Вӗсенче вӑй-хал тапса тӑрать, вӗсенче пуласлӑх. Яшсемпе хӗрсене наципе культурӑн автономи ӗҫне явӑҫтарас шухӑшсем, кӑмӑлсем пур-и? Чӑнах та паян Шупашкарта чӑвашсен ҫамрӑкӗсем патне хӑнана килнӗ урӑх облаҫсенчен чӑвашсем тата ытти халӑхсем те. Ҫамрӑксем хӑйсен наци тӗрлӗрен пулсан та пӗр-пӗрне ӑнланаҫҫӗ, пӗр-пӗринпе тӗл пулма килӗшеҫҫӗ, хӑйсен костюмӗсене, хӑйсен ташши-юррисене кӑтартаҫҫӗ, тӗрлӗрен мастер-класс ирттереҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен ҫамрӑклах туслӑхӗ пулсан пирӗн ҫӗршыв вӑйлӑрах пулать пуль тесе шутлатпӑр. Кунта тепӗр ыйту та парас килет. Ҫапах ҫак чӑвашсем, ҫак ҫамрӑк ачасем чӑвашларах калаҫчӑр тесе вот мӗн тумалла-ши? Ытларах калаҫчӑр тесе. Чӑваш чӗлхи юлашки вӑхӑтра эп лайӑх аталанать пуль тесе шутлатӑп. Чӑваш чӗлхи иккӗмӗш государственнӑй чӗлхе шутланса тӑрать. Ӑна хӑйӗн культуринче, ҫемьере, тӑвансемпе, тӗрлӗрен тӗлпулусенче, ташши-юрӑсенче аталантарас тесе шутлатӑп. Кашни чӑвашӑн вырӑс чӗлхине лайӑх пӗлес пулать. Ун ҫинчен Яковлев та ҫавӑн пекех каланӑ. Вӑл каланӑ питӗ чаплӑ вырӑс халӑхӗ, унӑн чӗлхи пуян, нумай традицисем пур, нумай поэтсем, писательсем пур. Ҫавӑнпа та чӑваш халӑхӗн вырӑссемпе яланах туслӑ пурӑнас тесе хават парса хӑварнӑ. Ҫавӑн хавачӗсене, ҫавӑн сӗнӳсене эпир халь те упраса пурӑнатпӑр. Вӑл пирӗн тӗрӗс ҫул пуль тесе шутлатӑп. Ну, Иван Яковлевич, ҫапах та чӑваш чӗлхине те вӗренмелле мар тесе каламан, ҫапла ведь? Вырӑс чӗлхине те вӗренмелле. Никам та каламасть. Пирӗн калаҫу вӗҫленсе пырать, ҫавӑнпа ман шутпа ҫак самантпа усӑ курса пурне те Мускава Акатуя чӗнме сирӗн ирӗк пур. Тархасшӑн, чӗнсемӗр. Юлташсем, тӑвансем, пӗрремӗш июльте Мускавра Сокольники паркӗнче чӑваш халӑхӗн питӗ чаплӑ уявӗ Акатуй иртет. Эпӗ пурне те сире чӗнетӗп Мускава хӑнана килме. Хӑвӑрӑн чӑвашӑн традицийӗсене манса ан кайӑр, яланах перекетлӗ упрӑр, усрӑр и тата малалла хавхалантарӑр. Тавтапуҫ, Николай Федорович. Эпӗ вара тепӗр хут аса илтеретӗп, пирӗн патра хӑнара паян Раҫҫей паттӑрӗ, Раҫҫейри чӑвашсен федераци шайӗнчи наципе культурӑн автономийӗн ертӳҫи Николай Гаврилов пулчӗ. Эпӗ вара Алексей Зотиков сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Сывӑ пулӑр.